Gagalit ka, anak? Gagalit ikaw? Na? Tatampa-tampa. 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 At tetempa-tempa. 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 Gagalit na lang, gagalit. Gagalit daw, anak, umilis. Anak ko, hawakan yung kamay mo, oh. Ay, yung kamay ni Maika, oh. Ay, nahawakan ka ni Maika, anak ko. Inahawakan ka niya siya. Tingnan mo siya. MJ. MJ. Naman to. Tatampan nene. Nasampan mo, anak. Tara na. Pag matuwa na makanita na. May chidok ka pa. Alam mo, sasabunto ko. Matigas ang ulo makang ito eh. Aray.